Pininili nali tumafan CTET APHUTHAK sinili labangso video long thiek pen Tame nali tumfan nang than pachini ponikpo lapen labangso exam comment tu pen siki chengi ma lapen admission ko son ma lapen kon an qualification sineng ma labang ke nali tum labangso video long si detail salam thekpon long ekpo lasi aprang si KARDOM kaduka ve fanta nilimen lake avinasteron lapen nona litum kilang bom labang ke Karbi 2.0 YouTube channel labangso channel long jong si komani abang phi nang kahomri milang pole nali tum coaching hon pen subscribe ingon lapen adung head bell arjan adui dakanali tum ber ponik denon lalo pole monon finili azada sona video le labangso YouTube channel long upload sitami nali tum kichini da prime mate video kilang long ta prime fon no lasinon der depend penali tum nangka chinghon nangka support don pen 4K bang ele dapo la 4K le lo polote nili pachumolom ta pu iglo giveaway nili bi poni lasi labangso giveaway finally tum chepe hai polote a video tina long nali tum mesen comment pi ignang po la pen video kan ma share nang po la pen labangso channel long jong si subscribe krelang bole nali tum subscribe ignang po lala polte naletum giveaway bangke chepe hai ponong po tangte labangso CTET APHUTHAK le pini chethan pononang mate lang pononang aprangsil chethan pononang labangso CTET details bang dakpel lang pononang lapen chethan pononang lesinali tumada chuning rilo kadu kawe ta video kicheng bin kijudan kilang thori apanse lapen examen banani tum dak thek ponang po CTET December 2022 lapen dak edition banani tum thek ponang po 16 edition no lapen board amen bang dak CBSE SE lapen qualification dak 12% chok lapen application a process bang ke dak online si application bang submit nang po lapen application fee nali tum dak pen thek ponongi 1000 rupees mate suring sinangi application fee ST to man bangke laan nang ni dede stami dak tok pon teng bang 1000 mate suring si anangi lapen dak pen ka apply ke cheng bangke ke dam tanga chiklu 31 October 2022 pen si dak ke cheng pono lapen last date banani tum dak thek ponong po labangso chiklu 24 November 2020 si last date lo tangte ing sonson ni dak lang pono na lapen CTET bangke da Central Board of Secondary Education Indian has decided to conduct the 16th edition of the Central Teacher Eligibility Test labanani tum dak pen lang poningo 2022 lapen 2023 aparman no lapen examen bangke dak nali tum thek pono po Central Teacher Eligibility Test December 2022 lapen edition ma pen nili nang thaniklo lapen board bangka dak Central Board of Secondary Education no mate CBSE lapen type of exam bagai computer basics test lo lapen date of examination ma non information dak pipela lapen age limit bang dak 18 pen ki ong atum anta apply din milo lapen qualification dak kenanya bangke primary level bang class 1 to class 4 dak pon tanani tum lang pon lapen ladak penang an ki tok pon do la ding o ane nili dak penang than pon pe igdat nang than pon pe lo lapen secondary level nani tum lang dam dak class 6 pen class 8 ando son thak si lapen application fee lang dam nang to complete this CTET application process candidate have to pay especially among as the per category candidates will be able to pay their application fee through online payment gateway using credit card debit card mate UPI lapen net banking hai hui pen stami nang tum payment nang po ngalalo category aprang si category lang pono nang dak category general atum mane for one paper labang ke 1000 rupees lapen for both paper hini paper jong tok den pulte dak 1200 lapen OBC atum hanta dak lason lo ingsiver lo lapen ST atum han bang ke dak ST to man bangke dak for one paper dak 500 lapen for both paper dak 600 lapen SC to manta ingsiver lo ST pen lapen PWD to manta dak ingsiver lo nani tum screen long thek ponang po application fee ba lasi ning kehang abang phi tum nali tum sitami
apply dun ikta labangso CTET dim lapen kai apply ni process bang kadak tokpon iklo kai kia sona litum labangso video description along link long igi labangso link long ber igo lapen litum dak online application link pudi aprangsi na litum ingpu iknang pola pen ingpu ikda dapit na litum mathengnu dak register pothek loi register along na litum aprangsi la ke apply fana litum registration paprana la lapen registration ho na litum kinang so sort an pidun thainang po lapen afit na litum login nang po login det pen afit na litum application form ang fill up iknang po lapen kinang so sort documents na litum exam ikna upload iknang po lapen la upload det pen afit na litum la application fee bang payment nang po kan ma nang litum thanang ke an la soteng na litum payment iknang po payment ikdet pen afit na litum submit nang po submit det pen afit na litum acknowledgement a copy bang long igi na litum print out ikdenon kali pulote na litum screenshot tame and ikdenon la ason lo ke apply process bang ke lapen adet bang lang polo da starting date amu hota nili nang than pon iklo na litum phan the 31st of October na litum tek polo 31 October pen se cheng pon lapen last date bang dak 24 November 2022 lapen ke apply process nili asapso nampik lang pon phan bur ipon po ke apply process labang ke labangso video description along stamina litum link pon long pon igi calibrate na litum la screen along thek pon lang po examinationservice.nic.in labangso dim na litum ber xtame long pon ikpo lapen na litum non dak thek pon lang po screen along central teacher eligibility test CTET December 2022 na phone la lapen apply for online registration fill online application form na litum dak pen thek pon long igi lapen the new registration pen na litum dak do ikpo lapen application form bang dak December 2022 dak select tang sidapo lapen apply dunia fan na litum la new registration dim ber iknang po dak ber ikdet pen fit kapre ka page dak chingpu ikpo a page bang ka aprang sin na litum registration nang po lapen das application form lapen dat fee payment lalote na litum dak akam bang success ikpo lapen dak penang an dak tok pondo na litum dak pen pore pami ingon lapen lang pon pami ingon kan ana size se photo ka upload ning ma lapen copy pia quality man na litum dak pen long pon ik thai po lapen hai lang pon ik thai lo pulte na litum lapu ar enat ar vienat thekloi so terms and condition man na litum ber ignang po lapen tik do po lapen click here to proceed podim ber ignang po na litum labang sodim dak ber ik det benefit la so page bang asap so dak loading ikpo lapen chonghong ikchat lo na lapen dak puthot wang thu elo kaprek chingpu elo lapen det na litum personal details ban dak pen fill up on ina po candidate amen lapen candidate apo amen lapen candidate la apai amen bang na litum fill up ina po yason dak thak dak na litum date of birth lapen gender identity type na litum dak pen identification number lapen present address na litum dak locality sub locality optional la bang sub locality ban na litum tokte data chok lapen country state lapen district pin code email lapen confirm email address lapen mobile number confirm mobile number lapen landline number do pul na litum pin me kalte pulte nangne lapen na litum labang sodim ber ego jong se same address pulate la ber anta dak na litum same as present address pen jong se chinglit insigat pul na litum dak tik ber ego lapen na litum fill up manila la ber dekedo ane lapen dak password ban na litum create iknang po password bang koson ma create ni na litum panili nang thanik po screen along stamina litum thek pon long igi password kibi nei la bang ke na litum a small letter b letter dak 1 lapen son 2 lapen dak capital letter b son le bidon da chok na litum lapen dak security question do mojong se password cheating ni dat pulta security dak question na arji la so question bang na litum dak pen chong wai pon ignang po what is the name of your first school la son do il dak what is your favorite book la dak pen na litum dak pen tok ignang po la answer security answer na litum tok dun ingo la lo pulta mo question na arji na litum la answer bang tok dun lo pulta na litum password nang nila la pen dak thek longi enter security pin nalitum dak pen thek polong ekpo security pin pulot nalitum la captcha lo la ber thek loi la clear peng tox
labangso check captcha ban ali tum dak enter security pin labangso dimber ing nang po lapen submit nang po submit option thek long po lapen da fit application a form mang dak pen chingpu ikpum application form nali tum fill up dun ikon lapen dat ako la application form fill up thai benefit documents upload thai benefit nang litum payment bangai pik nang po jola helok apply ning a process bangke lapen aprang process bang nili na paklang pon thek dat po lapen penang subscriber tum nang pupudo bateng si apply pen nang paklang thor tha punang pudo do nili paklang stamenon bang nililong pen ka apply abang phu mate abang phia videt posin hi details lapen aprang bang ke nili na paklang pon thek dat penang litum pan la hello nang litum komani jong si apply bang du plote al bangso ka apply ho jong si pini siksa polte nili pan na homri gon nili stamina chirab dunia fan bor ipo tang te pinia video bang long bang la anchol la simo ka frega video long le che tong thanang tang e do me thak me kadu kawe karbitik 2.0 youtube channel kilang ra do advance tame nilhen pen kardom